Константин Дадынский, ГИБДД-ның Хакас Республиказы устаназының пастых орынҷызы, хабарҷыларнаң тоғазып, чоллардағы сааларға палалар кір парчатханнаңар чоох апарған. Пу чылның 9 айы аразына андағ 43 кирек пол парған. Оларда 44 пала палығлатхан, алты ӱреен. Пылтырғы саннарнаң тиңнестірзе, саалар 27 процентке син парғаннар. Ӱреен пала саны тізең ікі хати ӧс парыбысхан. Саннар киречілепче, палалар ӧӧнінде улуғларның прозынаң сайға кіріп парчалар. Оларны іҷе-пабалары ӧнетін кресло чох ал чӧрчелер. Чазағ даа полза, чолны постары саба кисчелер. Олғаннарға хомай кӧзідім полып. Водительлер зебраҷа чол кисчеткен оолағас-хызыҷахтарны кӧрбин халчалар. Правила хоостыра тізең, андағ орыннарға чағыннапчатса, полған на кізі машина чӧрізін сала амырадарға кирек. Пу чылдағы 43 сайның 10-ы ла пала позы сизіктіг тудынмаан сылтаанда пол парған. Хазна автоинспекциязының тоғынҷылары олған садтарында паза школаларда олғаннарнаң кӧп чарыдығлығ тоғыс апарчалар. Чол чӧрізінің правилаларынҷа ойын-марығлар иртірчелер. Полған на кізінің кип-азаанда харасхы туста чарапчатхан таңма поларға кирек. Аны хоостыра водитель чол хастада парчатхан алай ба чол кисчеткен кізіні ырахтан ох кӧр саладыр. Андағ таңма чох пӱӱл 14 кізі машина алтына кір парған. Прай пу апарылчатхан тоғыс чоллардағы саалар санын хызырарына хабас адып таныхталған пресс-конференцияда.